Vicky. Fesgema. Sjásíne díosteaching híos an Ballamóden an Gael an Glasgow. Ach caiineach an chiad turas a chuine sin chéad an ceall sa bheith. Oh, Sam. An íiste dis. Agus an óir sin gas cúsin car an sámach. Ach, hannig bí tarsing cláir go inniu is Facebook is an treisiach agus le chun má. Rút a chluinjin. Stóri godig a jóínse an Gaelic chun nátre sa dhéireach tú. So, heb ik met alles go bhfuil an gorma a bhí acin an dú gása bheith má cuatamach gása pe an bharach íonsa man a hafuil a bhí díanú an óirsan agus déana planich in a hacket. So, gan rút bec mi oin na hafuil a bhí díanú har sin na bliana sin agus. Oh, cears go leor. Well, san Josa hami agus hami bhí gwber im llawn hyn ffwchyn am y gytrin fasgyd ffychyd bliona falaf adar cwsbal yn gyma adar ialwyd y hwn i chalan agos y hwn i galig. Bi ham i lai bwy yn meddwl fel caprich agos hosi sy'n i drianw dylaf chlwch mae ien meintio'n yn elan agos mae ien yn oed behe. Agus chashin yn orsyn, hosi sy'n i janu ffilmich yn galig, agus asyn, fasyn i janu tachardysyn. Fadar ro ffilmich yn ac yn agus jalaf lwch, agus gwybod le sgrifo daran agus lwch cwl, agus dan i fi gysio sy'n achysyn. Agus drydych gwybod le dan i egiro mionydd, wrth i gynwch ydy ddard. Ganion deir sŵt o fawn, agus asyn gyma fforsionach ha mi cydsy'n gyfel ha grawn ac yn iawn y hig ysdiach i'r prosiect yn adraldiad ers deha i. Ne stoch cwyd gen ni sgrifag, nhw cwyd gen ni ffilm nhw. Agus ha ddysyn y blion eich yn ha sy'n ei ddweud nhw ceil yn y galig. Yn adyn adraldiad. Agus y gwybod y nhw clari yn dy gynnu ac i'r clari yw'r i agus norsyn cwyd sy'n edrych tord gas by dehau ddech rhywch a sŵr mach gan o choi'r snoch. A sy'n dyrach ydw i gwbl yn cwrs sgrifod ar y hael yw'r clania i anw. So sy'n fawr sy'n dianw ydw i as y chai siachad. Agus dyrach ffwhanig i fron yw'r ham i cwg sianach yn y chlarig. Cwg sianach yn gydig as yn olchus. Agus chrynig mi yn ysrach y gan y hits an y hio. Agus van mi fiachin is chaint chai hort hw as yn hynachus lachgig. Fwn van mi smig roach op jaarstag. Agus van mi smig roach uit mag sio janu is ga gromi a gobel en jach jalan wat govi janu hynachus an y sgoltjen. Agus hoe direm o kaartje wil ni hynachus a joas agus soet mi oh well agus noorsen huk mi as het grob jaar naun agus gymachod de gannar hi hynach yn y fi'n natig yn crain farwyd yn gydig mae'r eisiau plas doc fel llanw i gyori hynach ysach agos o'n y fod no rwyd yn ys o'n ysgol no nydyn diolch yn cwydych i hord ag ein stoch i gyori fi fiach yn ei gysio hynach ysyn gymyn adar began dy gysrwch ag yn matig yn y gyd ysad arch ag mae sy'n yn hol hyn nhw'n cael tein o'ch yddawn. So, opet kom af vast keer de geersnog maar een boek. Zeker. Ach ik kan nu nou how veel in de krant en je goed online het alleen cultural. Ha mi gemamuchol gebelstoras de jesrich de glarig audio agus gela kutremach gefeit dan je code met. Ha gleba a vi an de glarig is aan de bedrijf. Gynnau de sgrifo gymach, nio, gynnau de sgwyl. So is ik cwrdd yn nawn, da sy'n edrych lian. Gyfela adol yr un ydyn ni hytwyr yn hyl ac i fel yw jasn eilan yn. Agus deisio stoi be hag yn agus hag dyn ac ys rhaid chan yn cwydioch. Agus chad mi gydoi y siarad sy'n y lifr gyhwg yna
Sianachas yn an caint. Rwy'n fa mi al yn ynnu. Agus sin an euro a sin je fech en die aan goed ik go in in en zo time voor is O, wel, ha mi totalit cynnych yr aif. Gynnu am i'n ar leib. Fa mi ffala ma ni cwdigyn, faes am fa mi gyr i gianw a charo calis ac am den i hydd yn i gemyn, yna den hw ien leis. Ach, ha mi os o'ch toet fi, ffain ymach me ien te a gwyn yn ilan edrych fi gianw adn y blianich. Agus, cwydwch cam fa mi y gianw program yn radio coir snog. Agus, fa mi gianw aglof yn dig dain efo sgrifau bardach. Agus, fad hyn y lefa gyfardach, stefa cwl y fardach. Agus, dyrach echt dri behe gaine. Na carn van a mehe agus grot cushion an y mardach. Agus, ham sy'n gwybod sy'n chop ddisiol. Agus, bychylam, gymig cormig dain eith sy'n cwydioch. Ha mi edrych fi craniachig echt dri ffwyllinade agus by mi ga skrifa gemach. Rwt mi hi cwcym ha mi fiachan i horted as dy gynnu ele. Agus ga skrifa gemach an yn article yn nôl gianw mae'r jorich yn bygge leis eith cwsbar. Ha mi'r bygge mi ein clanian ysgatan yn opad y feg na bonnych. Ha mi'r aglof yn y gianw rwysyn agus yr joran bygge gianw. Agus cwdioch na dyna efo ec na mwcyn hi as an South Georgia. Oh, really? Va dyna as na hilanen. Va grawnach y hwyr mi'r brin rwy. Swyr mi jolaf agus ha mi joran bygge gianw ma ien sy'n. Ha mi cwdioch joran, ec torsin y blion hanig, rwyd fa mi ddechrau fi'n siach blion fa mi ddechrau brin y dain fan am hys anach as i garamad ec am yn arna cogau. Dain i'ch aig yn grym mae'r ffarst gan y 51st Division ec St. Valerie, 12th June 1940. Agus hw gad ffarst cog blion na hys anach agus hwyd mi brin i ffag yn agus yn agus fyr mi jolaf agus cryniach gol chaimach torsach na blynwri St. Valerie, Cainrad St. Valerie. Agus yn ysio, am Leona, ha mi torsach cryniach ystw mae un yn iasgach. Agus sy'n yn narwyd, ha mi noch ys i gianw. Dat is wel een beetje kei voor, dus hè, kun je goed. Thank voor. Oh, wel, be. Daar blijven.